Zu engem ganz aneren Thema, dem Lëtzebuergeschen. Hei weess eise Sproochmates Lex Roth och haut dës an déi aner Spiichten a Sproochpärelen ze verzielen. Al Saachen, al Wierder, Saachen déi bleiwen, Ausdréck déi bleiwen, dat gëllt grad esou fir eis Sprooch ewéi fir déi aner. Mä an eiser Sprooch kommen eiser neier Wierder schwéier oder guer net op, vrun allem well mir et duerch eis Sproochesituatioun ze liicht hunn, fir en däitscht, franséischt oder englescht Wuert eranzehuelen. Haut hu grouss Kultursprooche wéi Franséisch, Däitsch, Spuenesch, Portugisesch a vill anerer ower och ganz vill Krämpes mat neie Wierder, déi bal all aus dem Englesche kommen, well technesch Saachen d'meescht mat engem engleschen oder angloamerikaneschen Numm op d'Welt kommen a sech souzesoen global doduerch schloen. E liicht verständlecht Beispill aus de leschten 30 Joer ass natierlech de Computer. A wat déi Kolossen aus de siwwenzeger Jore méi schlank a staark gi sinn, wat d'Fransousen sech méi dru ginn hunn, fir dem Computer en Ordinateur an d'Féiss ze geheien an déi Däitsch en Rechner. Déi Ausdréck waren natierlech der Bedeitung no richteg, grad ewéi den Télécopieur fir de Fax. Mä si hätte besser gehat driwwer nozedenken, datt de Computer an de Fax jo an eisen europäesche Kulturraum gehéieren, well déi zwee sech op d'Latäin stäipen. Computare heescht dem Sënn no a Kolonne schreiwen an zesummerechnen. Fax ass näischt anescht ewéi dat zesummegeréckelt laténgescht fac simile, also maach d'selwecht. Mir hu mat deenen neien Ausdrëck instinktiv verstänneg an och richteg reagéiert. An dësem Zesummenhank komme mir och nach op eng Partie aner Ausdréck ze schwätzen an iwwer déi ganz interessant Weis, wéi d'Lëtzebuerger dacks op hir Manéier zënter Jor an Dag d'Wierder aus dem technesche Gebitt eranhuelen.